Mesdames et messieurs, soyez les bienvenus sur le plateau POC TV. Nous sommes heureux de vous retrouver sur le plateau de votre émission Éco Réveil qui se base sur le réveil spirituel du mois de septembre. Ce réveil spirituel a pour thème la sorcellerie, ça suffit. Chers téléspectateurs, veuillez nous suivre pour comprendre ce qui se passera pendant ces 3 jours de réveil spirituel. Nous recevrons pour vous sur le plateau Monsieur Junior Ametode, qui est le secrétaire général de l'église évangélique Porte de Vie de Godomey, qui nous indiquera les points essentiels et nous annoncer le quand et le pourquoi de ce réveil spirituel. Monsieur Junior Ametode, soyez les bienvenus sur le plateau POC TV. Merci, mademoiselle la journaliste. Ok, Monsieur Junior Ametode, c'est quoi le réveil spirituel ? Ok, merci, mademoiselle la journaliste. Je suis très content de répondre à votre invitation sur ce plateau. Le réveil spirituel, c'est quoi ? En fait, chaque mois, ici à l'église évangélique Porte de Vie, l'homme de Dieu, le prophète François Xavier Alokpé, inspiré par le Saint-Esprit, a établi ce programme dénommé Réveil spirituel. Et ce programme rassemble tous les fidèles de l'église Porte de Vie du monde entier au siège à Godomey, PK 14. Donc, au cours de ces programmes, nous assistons à des prières de tout genre, juste pour renouveler notre alliance avec le Dieu de Porte de Vie. Voilà un peu ce qu'on peut mettre dans le réveil spirituel. Ok, merci Monsieur Junior Ametode. Cette émission se fera en bilingue. Donc, pour résumer ce que vous venez de dire en fon maintenant, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ mɛ que nǔ e è ylɔ́ ɖɔ vɔ̌fún ɖɛxixo gbigbɔmɛ tɔn, é wɛ nyí ɖɔ ɖɛxixo ɖě è nɔ bló sun wú sun wú tɛgbɛ tɛgbɛ ɖo agun jí fí ɔ́, é wɛ nyí vɔ̌fún ɖo gbigbɔmɛ. Ɖɛxixo mɔ̌hunkɔtɔn é nyí nǔɖé bó nyí alɛnunu nú mǐ mɛ Mawu ví lɛ́ɛ bɔ mǐ nɔ bló sun wú tɛgbɛ tɛgbɛ ɖo fí. Ok, Monsieur Junior Ametode, on a bientôt dit dans l'introduction que ce réveil spirituel a pour thème la sorcellerie, ça suffit. Pourquoi ce thème ? Le thème de ce réveil du mois de septembre, c'est intitulé La sorcellerie, ça suffit. Donc, dans ce thème, il y a deux mots qui se dégagent. La sorcellerie, premièrement, et en deuxième partie, ça suffit. Vous savez, ici, nous sommes précisément au Bénin. Dans le monde où nous sommes actuellement, il y a la méchanceté autour de nous. Des gens n'ont plus de respect pour les uns les autres. Donc, il y a ce qu'on appelle la jalousie. Des gens veulent se venger coûte que coûte. Des gens ont fait alliance avec le diable et quotidiennement, ils doivent verser du sang. Donc, d'où la sorcellerie sévit par tous les moyens. Donc, l'homme de Dieu, le prophète François Xavier Alokpé, a reçu un mandat prophétique et ce mandat, c'est contre la sorcellerie. Alors, ce thème est venu dans ce mois de septembre parce que la fin de l'année aussi approche et les sorciers sont aux aguets juste pour donner de rançon. Donc ce thème est venu pour pouvoir mettre fin aux œuvres de la sorcellerie. Voilà un peu, mademoiselle la journaliste, le pourquoi le thème la sorcellerie, ça suffit. Ok, merci Monsieur Junior Ametode. Azǎn tɔn sín nǔwiwa sín ɖɛxixo élɔ́ ɔ́, xóta wɛ nyí azě ɔ́ é kpé lo. Din ɔ́, è zě xóta mɔ̌hunkɔtɔn nú nǔwiwa énɛ́ ɔ́, ɖó to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mǐ mɛ bǐ wɛ tunwun ɖɔ nǔ e nyí kúnylánylá é sukpɔ́ ɖo to ɔ́ mɛ mɔ̌, bɔ wǐwán lɔmɔ̌ nyí nǔ e nyí kpatáki bó sukpɔ́ ɖo to ɔ́ mɛ tawun ɔ́. Hǔn è zě xóta énɛ́ ɖó nǔwiwa élɔ́ wútu, ɖó sun tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́ mɛ wɛ mǐ ɖe ɖo xwe ɔ́ mɛ, bɔ xwe ɔ́ xweyǐgbe fífónu. Hǔn ényí azětɔ́ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɖo wezun jí bó ná dó zé nǔ e è nǎ zé ná ajɔ ná ɔ́ jó ɖo azěvá yětɔn lɛ́ɛ jí dɔ̌n ɖokpó ɖokpó. Hǔn mɛɖaxó François Xavier Alokpé é zé xóta énɛ́ ɖ'ayǐ, bó ná dó ɖó alɔ te nú azětɔ́ lɛ́ɛ sín nǔwiwa ɖokpó ɖokpó. Ok, Monsieur Junior Ametode, dites-nous où et quand aura lieu ce réveil spirituel. Ce programme va se dérouler dans le mois de septembre, je précise, à partir du 6 septembre prochain, du mercredi 6 septembre au dimanche 10 septembre 2023, à l'église évangélique Porte de Vie à Godomey, PK 14. Voilà la date et le lieu où ce programme va se dérouler. Mǐ ɖo azǎn ɖé din ɖɔ nǔwiwa e nyí azǎn tɔn sín nǔwiwa, lo ɔ́ dó gbɔn sin mɛɖaxó Junior ná mǐ din ɔ́, nǔwiwa énɛ́ ɔ́ sɔ́ wá nyí azǎn atɔn sín nǔwiwa, alo ɔ́ azǎn atɔ́ɔ́n sín nǔwiwa wɛ, ɖó é nyí nǔ e ná bɛ́ ɖo mercredi e nyí azǎngagbe azǎn 6gɔ́ sun 9gɔ́ ɖě mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn, bó ná fó ɖo azǎn 10gɔ́ e nyí aklúnɔzángbe sun e mǐ ɖ'é mɛ ɔ́ tɔn, bɔ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn ka ná nyí wiwa ɖo agun Porte de Vie tɔn ɖě ɖo Godomɛ ɔ́. Monsieur Junior Amɛtɔɖe, quels sont les contenus à quoi nous devons assister lors de ce réveil spirituel ? Parlons du contenu de ce programme de réveil du mois de septembre. Et nous l'avons dit tout à l'heure que le thème, c'est la sorcellerie, ça suffit. Donc nous allons assister au cours de ce programme à la prédication. Nous allons écouter des prédications sur le secret de la sorcellerie. Vous savez, la sorcellerie, ça a une source. Donc, la sorcellerie n'est pas née banalement comme ça, mais c'est né d'une source. Nous allons comprendre l'origine de la sorcellerie de par les prédications de l'homme de Dieu, le prophète François Xavier Alokpé. En dehors de tout ceci, nous allons prier. Il y a des prières et il y a aussi prière. La prière contre la sorcellerie, ça a des secrets, ça a des tournures. Quand tu connais ces secrets, quand tu connais ces tournures, tu peux prier dans ta maison et le sorcier qui te dérange va tomber. Donc, nous allons prier sérieusement contre la sorcellerie. Et en dehors de la prière, il y aura aussi la délivrance. Vous savez, la sorcellerie, son œuvre, c'est de tuer. La Bible dit : le voleur ne vient que pour dérober, pour égorger, pour tuer. Donc, la sorcellerie, c'est d'anéantir, c'est de tuer, c'est de rendre pauvres les gens, c'est d'emprisonner les gens. Quelqu'un qui a une grande destinée, quand la sorcellerie descend dans sa vie, c'est de l'anéantir, c'est de détruire, de ruiner complètement sa vie. Alors, le diable, par la sorcellerie, a mis beaucoup de personnes dans des cages, dans des prisons, dans des états d'errance, dans des états critiques. Donc, par la délivrance, ces gens vont sortir de leur lieu de détention. Nous aurons également à assister à des moments prophétiques. Il y aura la prophétie. La sorcellerie a ramassé, a englouti le bien, le bonheur de certains. Et il est allé déposer quelque part. Il a pris, par exemple, l'utérus de certaines femmes qu'il est allé déposer dans l'iroko. Et pendant des années, tu vas prier, tu vas jeûner, mais tu seras toujours stérile. Par la prophétie, par le biais de la prophétie, l'homme de Dieu ira à la fondation de certains problèmes. L'homme de Dieu ira à la source de certaines difficultés. Et quand la lumière apparaît, les ténèbres disparaissent. Donc, au travers de la prophétie, Dieu délivre les gens. Il y aura aussi la guérison. Beaucoup sont rendus malades par la sorcellerie. Il y a peut-être, tu es malade actuellement, tu es allé à l'hôpital, tu as fait tous les traitements possibles, mais le mal refuse de partir. Il faut savoir que ça a une source, et cette source, c'est la sorcellerie. Donc, au travers de ce programme, la puissance de Dieu va descendre pour te libérer de cette maladie. Voilà un peu ce à quoi nous allons assister au cours de ce programme. É nyɔ́, nú mǐ ná tínmɛ nú mi ɖó klɛ́n mɛ kpowun nǔ e mɛɖaxó Junior Amɛtɔɖe ɖɔ nú mǐ ɔ́, è ɖɔ nú mǐ din kpowun ɖɔ mɛ jí ɖo nǔwiwa énɛ́ ɔ́ sín tɛnmɛ ɔ́, nǔ e nyí nǔ bɔ mǐ sixú mɔ lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ ɖɔɖ'ayǐ ɔ́ kpódó Mawuxó ɔ́ kpó. Mawuxó ɔ́ wɛ ka nyí nukɔntɔn. Ɖo Mawuxó ɔ́ sín hwenu ɔ́, mǐ ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ nǔ e nyí azě ɔ́ kpódó donudónu azě ɔ́ tɔn kpó. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, mǐ ná nyí mɛ bó ná xo ɖɛ ɖó azě jí, bɔ ɖɔɖ'ayǐ ná wá bɔ d'é wú kpódó kantúntún lɛ́ɛ kpó. Hwenu e ɖo ɖɔɖ'ayǐ ɔ́ sín tɛnmɛ ɔ́, hwenu e azětɔ́ ɖé ó zé ajikpo towe, bó yi zé ɖ'ayǐ ɖo fí ɖé bɔ a ma mɔ vǐ ji ǎ bó bló nǔ bǐ bɔ é gló ɔ́, dó gbɔn ɖɔɖ'ayǐ ɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ mɔ vǐ towe bó ná yí, bó ná tunwun fí ɖě a sixú xo ɖɛ dó ɔ́. Monsieur Junior Amɛtɔɖe, dites-nous, lorsque je participe à ce réveil spirituel et j'ai le désir que l'homme de Dieu me batte, qu'est-ce que je dois faire ? Supposons que je prends mon ticket, mon billet et je viens à ce programme de réveil du mois de septembre et que j'ai un problème, j'ai un fardeau, j'ai une maladie, j'ai des difficultés dans ma maison, mon boulot, et que je désire que l'homme de Dieu prie pour moi de façon particulière. La seule procédure, la seule attitude à adopter, c'est de s'inscrire à la ligne de prière. Donc la ligne de prière est le seul processus qui te permet de recevoir la prière spéciale de l'homme de Dieu au cours de ce programme. Vous savez, au cours de ces grands rassemblements, il y a beaucoup de monde. Des gens viennent de partout, dans le monde entier. Et l'homme de Dieu, quand bien même qu'il a le désir, la volonté de toucher, de répondre aux préoccupations de tout le monde, le temps ne va pas lui permettre, ou le Saint-Esprit va le guider à aller là où il doit aller. Donc, au cours de ce programme, le privilège, l'opportunité est accordée à chacun de s'inscrire à la ligne de prière sur son cas. Et l'homme de Dieu, au moment opportun, prie pour ce genre de personnes. Voilà un peu la procédure, bien l'attitude à apprendre au cours de ce programme pour recevoir la touche spéciale de l'homme de Dieu. É nyɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú mǐ wɛ din ɖɔ mɛ jí bónú ényí ɖɔ a nyǐ mɛɖé bó wá nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn bó ka ɖo biba wɛ bónú mɛsáminá ní dó alɔ wǔtu towe kpataki hǔn, a nyǐ mɛ bó ná bló ɖɛ mɛjijɛ mɛjijɛ tɔn e è ylɔ́ ɖɔ ligne de prière é. Hǔn a nyǐ mɛ bó wá bó ɖó tagba ɖěbǔ, ɖó gbɛtɔ́ sukpɔ́ wɛ nɔ wá fí. Hǔn mɛsáminá ɔ́ sixú nyí mɛ bó dó alɔ mɛ bǐ wú ǎ. Amɔ̌ ní a ɖǒ jlǒ ɖo hwiɖée mɛ, bó ɖɔ mɛsáminá ná dó alɔ wǔtu émítɔn ɔ́, a nyǐ mɛ bó ná bló ɖɛ mɛjijɛ mɛjijɛ énɛ́ tɔn bó ná dó sixú mɔ nǔ e ba wɛ a ɖe é. Monsieur Junior Amɛtɔɖe, et lorsqu'on a le désir de rencontrer l'homme de Dieu particulièrement, quelles sont les démarches à suivre ? Je viens à ce programme et je désire avoir un tête-à-tête avec l'homme de Dieu. C'est possible. C'est vraiment possible. Donc, comme nous l'avons annoncé au début, le programme va se dérouler sur 5 jours. La prière va démarrer le mercredi 6, va se poursuivre le jeudi 7, puis vendredi 8, ça va se poursuivre également. Le samedi 9 septembre 2023, l'homme de Dieu va recevoir spécialement ceux qui désirent le rencontrer. Sur ce, partout où vous êtes et que au cours de ce programme, vous désirez rencontrer l'homme de Dieu pour lui étaler vos difficultés, vos problèmes, pour lui parler de vos soucis personnellement, l'opportunité vous est accordée. Il suffit juste de se rendre au secrétariat, de vous faire inscrire et le samedi 9 septembre 2023, à partir de 9 heures, l'homme de Dieu viendra spécialement pour vous recevoir. Voilà un peu comment ça va se passer lors de ce programme de septembre. É nyɔ́, ní mi nyí mɛ bó wá nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn bó ka ba ná kpé xá mɛsáminá ɔ́, mi mɛ we lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ bó ná ɖɔ xó hǔn, ali hunhun nǔ mɔ̌hunkɔtɔn tɔn ɖe nú mi. Ɖɛxixo azǎn 3 tɔn sín nǔwiwa é ná nyí ɖɛxixo ɖé bó ná nyí bǐbló ɖo azǎngagbe, nyɔ̌nuzǎngbe kpódó axɔ́súzǎngbe kpó. Hǔn síɖígbe ɔ́, Mawuzɔ́watɔ́ ɖo mɛ ná yí wɛ bɛ́ sín gan 9 mɛ. Hǔn cóbónú a ka ná wá nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn, a ɖǒ ná nyí mɛ bó ná gbɔn wěgbójínɔtɛn ɔ́ bó ná dó nyǐkɔ towe wěma mɛ. Selon Exode 34, verset 20, Dieu nous dit de ne pas venir dans sa maison les mains vides. En tant que participant de ce réveil spirituel, quelle attitude dois-je adopter pour y repartir avec la bénédiction de Dieu ? Ok, merci beaucoup pour cette question, c'est très pertinent. Une chose est de venir dans la maison de Dieu, sur la montagne de l'Éternel, pour adresser des requêtes. Et l'autre chose est de se voir exaucé après ton départ. Et il y a quelque chose que nous, enfants de Dieu, nous devons comprendre. Quand on vient sur l'autel de Dieu pour adresser une prière à Dieu, il faut toujours sceller la prière qu'on a adressée. Il ne suffit pas de venir crier : Dieu, fais ceci, Dieu, fais ceci, et puis après la prière, tu t'en vas. Quand on sème, on doit pouvoir l'arroser. Donc au cours de ce programme, j'aimerais attirer l'attention des participants que vous ne devez pas venir parce qu'il faut venir, mais quand vous venez, tout dépend de ce que vous recherchez. Alors vous devez toujours vous munir d'une offrande spéciale, d'une offrande importante, parce qu'au cours de ce programme, nous faisons toujours des semences pour soutenir la chaîne de télévision Porte TV. Nous faisons toujours des semences pour soutenir cette œuvre. Alors, pour que notre demande, notre requête, nos prières que nous aurons à adresser au cours de ce programme soient vraiment exaucées, il faut sceller ces requêtes par des offrandes spéciales. Alors tous, nous devons nous apprêter au cours de ce programme également. É nyɔ́, bónú mi wá nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn, Bɔ mi ba bónú ɖɛ e mi xo ɔ́ ɖe ɔ́ ní sɔ azizɔ yi Mawu gɔ́n ɔ́, mǐ ɖó nǔwiwa ɖé ɖo fí bɔ mǐ nɔ bló, é wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ nǔdídó, bɔ a nǎ bló bó ná dó dó alɔ Mawu sín azɔ̌ ɔ́. Nǔdídó mɔ̌hunkɔtɔn è nɔ sɔ́ nǔ ɖ'ayǐ ná cóbó nɔ wá, bɔ mǐ nɔ bló ɖo vɔ̌fɔ́n sín ɖɛ lɛ́ɛ mɛ hwebǐnu, bónú hwɛ mɛ ɖé a ba bónú ɖɛ towe ná nyí mɛ bó ná yá wǔ sɔ azizɔ yi Mawu gɔ́n, a ɖǒ ná sɔ́ nǔ ɖ'ayǐ nú nǔdídó énɛ́ ɔ́ bó ná wá bló. Monsieur Junior Amɛtɔɖe, supposons que je quitte par exemple le Nord, Togo, Parakou et le Nigeria, et j'ai le désir de suivre les 3 jours du réveil spirituel jusqu'à la fin, où est-ce que je peux me loger ? Ok, parlons de logement. Je quitte Parakou, Abomey, Bohicon, Porto-Novo, le Togo, le Nigeria, le Cameroun. Et je désire passer mes séjours ici pendant les 5 jours pour pouvoir participer à ce programme. Cela est possible. Tout premièrement, la chapelle est disponible pour quiconque désire passer ses séjours à l'église. Et il y a tout ce qu'il faut pour pouvoir passer le séjour sur l'autel. Donc, en dehors de ça, pour ceux qui ont les moyens et qui désirent trouver un hôtel, il y a une équipe à leur disposition pour pouvoir les orienter vers les hôtels les plus proches de l'église. Donc, il n'y aura pas de difficulté pour ce qui concerne l'hébergement ici à Porte de Vie. É nyɔ́ bónú a nyǐ mɛ bó gosín fí línlín, totaligbé mɔ̌ wɛ a gosín a, abǐ Agbǒmɛ, abǐ Gbɔ̌yikɔn, bó ba ná bló nǔwiwa azǎn atɔn élɔ́ tɔn káká bɔ é ná fó, bɔ a ɖo kinkanbyɔ́ hwɛɖée wɛ ɖɔ ní un ka wá din ɔ́, un tunwun mɛ tí ǎ, fítɛ́ mɔ̌ wɛ nǎ nɔ bɔ azǎn atɔn sín nǔwiwa élɔ́ ná fó ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ énɛ́ ɔ́ kún vɛ́ wǔ ɖěbǔ ó. Ní a nyǐ mɛ bó wá hǔn, a hɛn ɔ́, a nǎ dɔ́ amǐsaxɔ ɔ́ mɛ. Amɔ̌ ní a nyǐ mɛ bó ɖó alɔnu kpɛɖé ɔ́, ali hunhun ɖe nú we bɔ a hɛn a nǎ yi louer hôtel, bó ná nɔ fínɛ́ bɔ azǎn atɔn sín nǔwiwa élɔ́ ɔ́ ná fó. En vue de tout ce qu'on venait de dire maintenant, quels sont les contacts à joindre pour avoir plus d'informations ? Si vous voulez nous contacter pour avoir de plus amples explications en dehors de ce plateau, vous pouvez nous joindre sur les numéros qui s'affichent sur votre écran, le 41 18 10 18 ou bien le 41 18 11 18. Dès que vous sonnez ces numéros, vous pourrez poser toutes les questions possibles. É nyɔ́ bónú mi nyí mɛ bó ba ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ mǐ ɖe mɛ ɖo fí din hú mɔ̌, bó ba ná ylɔ́ mǐ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ mi ní xúxú alǒkan e nyí 41 18 10 18 alǒ 41 18 11 18. Ényí ɖɔ mi xúxú alǒkan énɛ́ ɔ́, question ɖěbǔ ɖé mi ná poser nú mǐ ɔ́, è nǎ nyí mɛ bó ná répondre nú kanbyɔ́ mitɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí. Ok, Monsieur Junior Amɛtɔɖe, nous sommes à la fin de cette émission. Veuillez envoyer un message aux chers téléspectateurs. Merci, mademoiselle la journaliste. Et mon message à l'endroit de tous ceux qui nous suivent. La sorcellerie, ça suffit. Voilà le thème autour duquel l'homme de Dieu, le prophète François-Xavier Alokpé, veut intervenir lors de ce programme de mois de septembre. Si vous êtes quelque part et que vous avez réalisé que la vie que vous devez mener normalement, ce n'est pas ça que vous menez, alors sachez que ce programme vous concerne. Si vous faites des cauchemars, votre nuit est troublée, vous souffrez des maladies, vous avez parcouru des hôpitaux et des tradithérapeutes, vous avez fait toutes sortes d'analyses, vous n'avez pas satisfaction, ou bien vous êtes dans le besoin du fruit des entrailles depuis 10 ans, 15 ans, 20 ans, vous êtes dans le foyer, mais vous n'avez jamais enfanté. Ce programme vous concerne. Ou bien vous avez des difficultés dans votre boulot, le niveau où vous devez être, vous n'êtes pas à ce niveau. Vous avez des persécutions dans votre famille. Ce programme vous concerne. Tout problème a toujours sa source, sa base. Alors, la base de la plupart des problèmes que nous avons dans ce monde, c'est la sorcellerie. Alors, pour combattre la sorcellerie, il y a un lieu bien déterminé où tu dois franchir. C'est l'église évangélique Porte de Vie. Et ce programme de ce mois de septembre, ça va démarrer le 6 et ça va finir le 10. Prends ton ticket, prends ton billet et viens à ce programme. Ta vie ne sera plus jamais la même. Soyez bénis. É nyɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun din ɖɔ mɛ jí mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din lɛ́ɛ, bó ɖo tamɛ lin wɛ dó nǔwiwa lěhunkɔtɔn wú bó nɔ́ ɖɔ wǎ nǎ wá abǐ gɔ̌n ná gɔ́n ǎ, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ nǔwiwa lěhunkɔtɔn mɛ bǐ xwíí wɛ é kan, ɖó mɛɖé sixú ɖo gbɛ mɛ fí din bó ná ɖɔ we que mí gɔn tagba ma ɖó ǎ. Hǔn nǔwiwa lěhunkɔtɔn ɔ́, mɛ bǐ wɛ nyí mɛ e ɖó ná wá nǔwiwa lěhunkɔtɔn. A nyǐ mɛɖé bɔ a nɔ yi azɔ̌ azɔ̌ mɛ, bɔ gǎn towe nɔ yá wǔ ɖedó we, abǐ a nyǐ mɛɖé bó ɖo vǐ ba wɛ bó ma mɔ vǐ ǎ, bɔ a ɖǒ tagba gěgé hǔn, nǔwiwa lěhunkɔtɔn ɔ́ kan we. Ɖó to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, nǔ e nyí dónúdónú nú tagba mǐtɔn gěgé ɔ́, azě wɛ. Bɔ tɛndo ɖokpó ɖě mɛ a sixú wá bó ná mɔ sin nú tagba towe ɔ́ wɛ nyí agun Wɛn Ɖagbe tɔn Port de Vie tɔn jí. Bɔ mǐ ka ɖɔ nú mi zaanɖé din ɖɔ ní mi ɖo nǔ ba wɛ bó ná tunwun nǔ gɔ́ ná, mi ní xúxú alǒkan e nyí 41 18 10 18 alǒ 41 18 11 18. Merci de l'avoir suivi. Bonne suite de programme.